Tere ka minu poolt. Jälgede segamiseks oli kavas, et Kaupo Kohv räägib sellest, et tema minu vend istub seal. Pärast võime foajees kõrvuti seista, siis ehkki on sellised segi ajamisi vähem. Aga mina räägin siis Eesti soode loost. See ongi lugu, seda tulebki nii võtta. Need numbrid, mis siin tulevad, ongi sellised lood asandel. Aga lugusid on vaja ja seda tunnet on vaja. Ja seda ma tahaksin siis edasi anda. No kõigepealt peab ikkagi nendest mõistetest ka rääkima, sest ikkagi lähevad need segamini. Tegelikult siis on see seal pildina näidatud, mis need sood on. Sood on märjad alad, kus tekib meil turvas ja see turba tekimine ongi soodele hästi iseloomulik ja väga eriline omadus. Seda kuskil mujal ei teki, see tekib ainult soodes. Ja see omadus muudab nad väga eriliseks ökosüsteemiks. See on selline ökosüsteem, mis seob siis biosfääri ja tegelikult siis anorgaanilise sfääri. Ja no millised nad välja näevad siin, meelde tuletuseks mõned pildid. Põhilised tüübid, mis meil on, eks ju madalsood, siirdsood, rabad. Siin on lagedad vormid nendest näidatud. Tegelikuses on meil ka siis nii-öelda metsased vormid kõikidest nendest olemas. Ja miks nad meil tähtsad on? Et Aveliina siin juba natuke näitas, seal kõrval need olid soode ja laiemalt veel natuke öeldes märgalade nii-öelda promomiseks võib öelda, et vist kolm kõige väärtuslikumat ökosüsteemi üldse, kui need tahta niimoodi pingerite seada, on seotud, on märgalad. Kõige väärtuslikumad vist olid korallrifid, aga ranniku märgalad näiteks ja jõe äärsed lammid ja need tulis seal kohe riburada järgi. Nii et veega seotud ökosüsteemid on need, mis pakuvad inimestele võibolla kõige mitmekesisemalt need ökosüsteemi hüvesid. Ja kui minult küsiteks, miks need sood tähtsad on, miks meid kaitsma peame, siis ma tavaliselt vastan nagu kolmel tasandil, et üks on siis globaalne tasand, mis on seotud nende aineringetega, süsinik, toitained. On regionaalne tasand, mis on enne kõik seotud veega võibolla, vee, puhtus, toitainete, sidumine ja veerisimi reguleerimine ja on kohalik tasand, mis on marjamets, mis võib olla puhkemets, puhke soo ja vaikne koht lihtsalt. No, kui me vaatame Eesti soid ortofotot, siis me näeme midagi sellist hästi tihti. Meil on raba, hästi äratuntav ka ortofotolt ja ta on kaitsala tihti lugu. Siin on üks soo Ida-Virumaalt, selli soo. Ja esimese hooga ju raba meil esitatakse alati Eesti ürgloodse, noh, etalon, see ongi see ürgloodes, kui te Eesti proma vaatate kuskil lennukis seda brosüüri, siis see on rabavilt, rahutselt on rabavilt, lennujaamas oli raba, eks siis seal, laudrada. Aga kuidas temaga on, hakkame natuke lähemalt vaatama, me näeme, et tegelikult me oleme ka seda raba isegi igast otsast pisut siin näsinud erinevate asjade jaoks. Oleme seal turast võtnud, need kollased alad, mis seal on. Oleme maha lasknud kesksed suured laukajärved. Oleme ümbritsinud kogu raba tegelikult piirde kraaviga. Ümbritsevad siirdsevad maasood on ära kuivendatud metsakuivenduseks, mis on see sinine. Ja Ida-Virumaale sellise iseloomulik asjana on nüüd uus mõju, ehk siis põlevkivi kaevandamise mõju, mis sinna juba otsapidi juurde veel lisandub. Nii et võibolla päris mõjutamata on meil suurte rabade keskosad, mis on ka kõigist inimetekkelistest objektist kõige kaugemad kohad üldse Eestis. Kureso on punkt, mis on kõige kaugem kõigist inimetekkelistest objektidest, see on Kureso keskel Soomaa. Umbes 5 kilometrit distantsi ükskõik millise sihiotsani, teeotsani või põhikaardil oleva inimetekkelise objektini. Aga kui me paneme selle asja, nii nüüd läks küll midagi. Aga siin on veel matkarada ka, mis on siin tegelikkuses peaks minema siit, aga nüüd selle slaidide ületõstmisega on see kollane joon liikunud siia. Ja siin on veel matkarada ka tegelikkuses sees. Kui me Eesti tasemel vaatame, siis me saame midagi sellist. Siin vasakul küljel on siis meie ürgkodu. See mullakaardi põhjal saadud nii-öelda Eesti soode maksimaalne ulatus, kus kunagi on olnud sood, siis pruun on siis raba,
kollane siirdsoo ja heleroheline siis madalsoo. Ja kui me liigume ajas, siis tänapäeva, see on siis enam-vähem tänapäev, tegelikult natuke isegi võib-olla tulevikku, see on 25-aastase sammu, kus siin enam-vähem, siis me näeme, et meie ürgkodust umbes miljonist hektarist turbasmuldadest on soid alles umbes kolmandik, me võime öelda. Ülejäänutest me oleme umbes laias laastus 100 aastaga tegelikult teinud mingid muud maastikud, mis enamasti on siis kas näiteks punasega turbakaevandus, must on põld, roheline, tumeroheline on siis mets või siis oleme ka soid võtnud teede alla, põlevkivi karjääride alla, linnade alla, et me oleme kaotanud neid maid päris palju. Ja need hallid jooned siis näitavad, et mis nende maakasutustüüpide vahel, kuidas need sood on nagu liikunud või kuidas me oleme neid liigutanud. Ja me näeme, et näiteks 75. aastaks olid umbes juba pooled madalsood olid kadunud, enamasti siis muudetud põldudeks enne kõike, vähemal määral metsaks. Siirdesoodest me kaotame põhiliselt seda sood me kaotame põhiliselt metsamaaks, rabadest põhiliselt turbakaevanduste jaoks. Ja me näeme, et kõige suurem kadu, see hele roheline on siis toimunud madalsoode puhul, kus meil tegelikult on umbes 10% alles sellist ürgkodust. Rabadel on palju paremini läinud, seal me oleme kaotanud võib-olla 15%, võib-olla 20%, ülejäänud on alles. Ja me oleme kaotanud selle kuivenduse tõttu, sest kõik need teised maakasutusviisid, mets, põld ja kaevandused eeldavad kuivendamist. Kuivendamine toimus nii, nagu siin all piltidel näha on. Siin väga pikalt ei peatu, eks ju. Ekskavaator on täna see, mis neid kraave teeb või drenaaži. Kui me nüüd vaatame kuivenduste aktiivsust, siis kahtlemata kõrge aega oli 65-75, kus igal aastal võeti uusi kuivendussüsteeme 50 000 hektaril kasutuse. Igal aastal. Väga suur tööstusharu, väga paljude inimestele pakkus tööd. Need kõik ei ole turbas aladel, aga see näitab seda mastaapi. Ja me näeme ka seda, et uusi süsteeme aastas 2000 ei ole väga kasutusele võetud. Ühelpoolt sellepärast ei ole enam midagi kuivendada väga uusi alasid. Ja teiselt poolt on aidanud ka vabatahtlikud kohustused, mis on ette võetud, et me enam ei kuivenda uusi alasid valdavalt, me ei tee seda enam. Et põhiline maaparandustegevus, mis täna on siis olemasolevate süsteemide rekonstrueerimine, et neid käigus hoidmine. Selline suur surve soodele 70-ndatel eriti hakkas tegelikult juba 50-ndates tõi kaasa ka vastureaktsiooni niimoodi ühiskondlikuses arvamuses. Siin on näidatud Piret Pungaskohvi poolt koostatud selline skeem ka aja telge, eks ju, kuidas on suhtumine, niimoodi üldine suhtumine soodesse muutunud. Ja võibolla see on selline ökosüsteem, kus see on kõige dramaatilisemalt käinud umbes 180 kraadi. Et tal oli traditsiooniline selline äärema roll, kus teda kasutati ilma teda muutmata, näiteks siis soo heinamaana, muutus siis ta siis väga siis industriaalseks nägemuseks, kus aktiivselt pidi teda muutma, pidi kuivendama teda, mis iganeks, milleks vaja oli. Ja järjest rohkem alates 80-ndatest hakkas selline ökoloogiline lähenemine, et neid tuleb hoida, et saada aru, et nad on erilised millegi tõttu ja nad on vajalikud tegelikult inimestele. Ja täna see aja telg siis kulmineerus tegelikult sellega, et aastal 2018 valiti lauka raba, mis 100 aastat tagasi oli selline jäätmaa, millega polnud midagi teha, valiti Eesti märgiks. 100 aastaga on toimunud selline muutus. Postimehe lugejad valisid Eesti märgiks lauka raba. Paneme selle siia alla. See on väga oluline, et see näitab seda sidusust selle, miks need protsessid on toimunud. Ja mis on looduskaitses toimunud? Me näeme, et siin all on nüüd natuke teised aastaarvud, need on tähtsad aastaarvud. Soode kaitse seisukohalt 38. aastal võeti kaitse alla ratva reservaat, küll kotkaste kaitseks, mitte otseselt soo kaitseks, aga ratvraba oli seal sees.
57. aastal siis võeti botaanilis-zooloogiliste keelualadena kaitse alla ka hulk soid, näiteks Viiumäe, Nigula, Nätsi raba ja Murakraba näiteks. Ja aga selline tõeline suur suhtumise muutus või institutsionaalne muutus toimus just seoses sellega, et enne kõik Eesti teadlaste sooteaduse poolt algatatud nii nimetatud soode sõjaga, mis algas 70. alguses ja kulmineerus 81. aastal siis 30 suure sookaitseala loomisega, spetsiaalselt mõeldudki soode kaitseks. Enne kõik oli need rabad, ainult üks madal soo oli seal, avaste soo. Ja sellega tõusis kaitsealuste soode pindale enam vähem umbes 100 000 hektarini. Teine selline suur tõus on toimunud siis 2000. ümbruses, kus meil näiteks loodi Soomaa rahvuspark, kus võeti kaitseala alampeide suured soostikud. Ja täna me oleme jõudnud sinna, et Eestis kaitsealuseid soid on umbes 210 000 hektarit. Ja kui me paneme selle graafiku, selle sama skaala, mis see kogu asja oli miljon, eks ju, see 210 000 on siin. Et meie säilinud soodest on kaitseal tegelikult päris palju. Kõige parem seis on siis rabadega. Enne kõike tänu selle 81. aasta suurele kaitse alla võtmisele, mis säilitas meil kõige paremad, terviklikumad soostikud. Aga nii, et võib öelda, et nüüd see üldse kaitse alla võtmisega on Eesti soodus olukord päris hea. Nüüd viimasel ajal on hästi palju räägitud soode taastamisest, sellist aktiivsest tagasi keeramisest, eks ju kunagi tehtud otsuste ümber muutmises, mis ma arvan, et täna oleks kasulikum meile, et see soo oleks töötaks soona see maa. Siis me näeme, et selle annet tulid siis RMK-st, kes täna meil, kellest läbi lähevad täna kõik taastamistööd Eesti soodes. Ja me näeme, et see on natukene tuleviku paar aastat siin, sest osad tööd käivad. Ja me näeme, et tegelikult praegu just on selline tippaeg, kus väga suurtel aladel näiteks kraavid suletakse. Need tööd toimuvad peaaegu eranditult kaitsealadel. Väike osa, umbes 10%, toimub siis jääksoodes, ehk siis maha jäetud turba kaevandusaladel, mis üldiselt ei ole kaitsealadel. Ja kõige paneme seal kokku, me saame umbes 17 000 hektarit, meil taastatakse siin 10 aastaga. Tegelikult päris suur pindala, kui me muidugi mõtleme kogu selles mastaabis see miljon hektarit või praegu säilinud 300 000, no siis see on 5% umbes. Mitte vähe, hea algus, 10 aasta kohta, päris hea. Ja enamus nendest on rabad, umbes 12 000 hektarit, sellest 17 on rabad. Väga vähe on madal soid, mida taastatakse. Samal ajal kõrval siis käib siis need kuivendussüsteemide rekonstreerimine. Noh, siin on sisult tegelikult üks tegija, meil on RMK. Ja turvas muldadel otseselt kunagistel soovaladel siis selle samamoodi 10 aastaga on umbes 3 korda rohkem siis rekonstreeritud kuivendussüsteeme. Nii et see suhe on täna umbes selline. No mis me näeme probleemina või mida mina nagu näeksin, üks on see, mida Aveliinagid välja on see polariseerumine. Meil on kaitseala seal sellest toimub taastamine ja meil on seal kõrval mingisugune kultuuristatud näiteks rohumaa, mis meil oli konkreetselt ühes kohas ja mõlemal pool töötavad kopad täpselt ühel ajal. Ühes pamp kraavi kinni, teise pool teeb lahti. Et see on väga suur probleem meil kaitsealadel ja järjest süvenev probleem. Madal soid on meil vähe alles, need on ka vähe kaitseal, need on vähe taastatud. Me ei oska neid hästi taastada. Turba kaevandamine laieneb. See on üks vähesed sellised otseselt soid hävitavaid tegevusi, mis meil täna tegelikult pindalaselt veel kasvab. Biomajanduse kasv, eks ju, kui see nii-öelda rohemajandus, mis meil Eestis väljendub sellis mõtteviisis, et me peaksime metsakasvu intensiivistama. See on oht ka soodele, sest see toob Eestis kaasa kuivendamise, võib-olla varsti ka herbitsiidid, võib-olla ka väetamise.
Ja need kõik ei ole kahtlemata soodele nii-öelda positiivse märgiga. Taastamisaladel meil ei ole täna seiret, me oleme palju raha sinna pannud, alad on päris suured, aga tegelikult me ei tea, mis seal toimub. Riiklik programmi täna rakendatud veel ei ole, on mõteid selle kohta, on metoodikaid töötatud välja, aga täna rakendatud ei ole. Suur koil on muidugi kliimamuutus. Mida see kaasa toob, millised liigid meile tulevad, tõenäoliselt me hakkame lagesoid veelgi kaotama ja nendega seotud liike, aga kas tulevad ka näiteks malaariat kandavad sääsed? Ja kui peaksid tulema, mida see tähendab soode taastamise nii-öelda tundes, nii-öelda üldises publikus, kui see peaks juhtuma? Halltõbi tuleb tagasi meile. Võimalused kindlasti on soodega seotud siis enne kõike see süsiniku teema, sest sood on ainsad ökosüsteemid maismaal, mis viivad kiires süsiniku ringes, mis on biosfääris ringleb, ta aeglasse, turbasse. Sadadest aastatest liigud tuhandetest aastatest süklisse tagasi. Ja see on asi, mis ta teeb väga oluliseks. Kuidas see lahendatakse, aga see, seda me täpselt täna ei tea, aga see võiks olla kindlasti üks tugev argument, miks peaks näiteks rabasid taastama. Taastumine on teine asi. Need kuivendussüsteemid, mida ei rekonstrueerida, paljud nendest ikkagi amortiseeruvad, sood tulevad ise tagasi tasapisi, kui palju, kus, seda me ei tea. Aga see kahtlemata toimub. Seda kõike aitab toetada tegelikult meil järjest laienev selline haridus ja infrastruktuur, millest me räägitud on, mis toob kaasa oma probleemid, suured külastatavused, häirimise, näiteks lindude häirimiseks ja nii edasi. Räätsamatkadel võeti see aasta vastu selline hea tava, et räätsamatkade mõju vähendada soodele, mis on hea näide, kuidas on võimalik ka ilma mitte käsi väänamata, aga kokkuleppel asju ajada selles valdkonnas. Ja üks asi on kindlasti eutrofeerumisega seotud, see sama toitainete väljakanded, mis intensiivistuvas põllumajanduses ja võib-olla metsamajanduses seotud on, et siin kindlasti on sood ka väga head asjad, eriti seotud siis meil just näiteks lammide taastamine ja jõgede ja selline integreeritud taastamine võiks siin olla päris hea variant. Ja mõned üks mõtted võimub, üks isegi ettepanet, kus teeks niid nimetada. Et RMK võiks lõpetada kuivenduste rekonstrueerimise sügavatel turrasmuldadel esialgu. Et seal on see taastumispotentsiaal, ise taastumispotentsiaal kõige parem. Turba kaevandus võiks sobilike alade nimekirja on Eestis olemas, mis on väga suur. Seal on üle 150 000 hektari nii-öelda potentsiaalselt kaevandus sobilike alasid. See tuleks minu arvates umbes 10 korda kokku tõmmata, mis alustel tuleb kokku leppida. Aga seda võiks ja peaks tegema. Ja just see lammialade jõgede koos integreeritud taastamine võiks olla ka selline asi, millega Eestis ei ole tegeletud, aga kus see potentsiaal on meil päris hea. Soometsade kohta me teame vähe. Lagesoode kohta teame tänu Elfi inventuuridele päris hästi, kus nad on, mis seisus nad on, aga soometsade kohta ei tea. Ja soodega soid tutvustavad matkarajad ja puhkalad tuleks viia ka väljas poole kaitsealased. Täna nad paljudes kohtades lähevad lausa kaitseala südamikesse ja sellega kaasnev häirimine toob kaasa mõneti selle sama looduskaitseala väärtus vähenemise. Nii et neid tuleks ka rajada väljas poole kaitsealasid, kus saaks tutvustada ka näiteks pärand kultuuri, mis on seotud soodega, nagu turba võtmine ja nii edasi. Aga see pildi panin korra tagasi, see on siis Eesti soode lugu nii-öelda graafiliselt näidatud. Ja minu poolt ma praegu lõpetaksin, et siin aeg surub väga kõvasti peale juba minu teha.